Кудай бақсы кыңылағыр Владимир Ларионов атынан майя орта сколадыгар 2 сылын үлелер манына жарықтан мұтуалаттар олықтыругар сүнкен солталағы сколаны астылар. Білген қому суанна мостан оңықтар қарысқалылар, қайда қоңғылаларын елі көрділер бейлері ұз қоқылынылар. Зоя Герасимова кепсер. Кыгынга скола быйыл ике хайысканан үлелете. Ол курду комуска уанна моска оғылар мастардар кытары түйет күн устата уханнылар. Бәхес класстан ақсыз класс көверінер олаттар сақа уғын мандарын кестеленгнерін өрияқтерін эдер ус мастардар сатабылларыттан көрділер. Эдер устар комус уға инекенти седалишев уран уанна мосшыт Димитрий Кузьмин оғылырғы мастер класстары берін тенге оңырсон опса үле түміттяқ болла. Бәдірі тұтан қаван көрін, қаддақ болыр әуті. Темири таптан тағдыққа, қайдақынаққа, доранты, стақсары өтейден. Өйдетіндер деме Аллах елдерінен үлілеттім. Бұланы барытын өтеуенен дәлбе әттен, түйет мұнды қоңырын, қайан тұқырытан, макаратан, тұлын ұғынан бұғақсан. Тұн, осынан олар интерес кәтілер ағай. Кыгын кихе югер оңорор жоғыра күскөлел ердиен сақалар балар-балар гаттан етеллере. Онын жылыр гирин туханан олық бұттеті мегер сөпті бәхіндерін, оғылор өйдерін санааларын хугыннарар, тарбақтарын сайынларар, жарықтар ұйталыннылар. Мағы мұхынан бұл үштілі бейбіт материалларына құтылқын алды. Оғылдылар оғылдылар. Сәхи көрдірін бері атын? Мен көрдірін бері. Өткі білігім. Чи учитал бы торгуй, да, мир бы то хотоен, он у меня мебус потом оно. Харасхал. Бо тох кихит, кихим она. Ты хугер кихивар, эти тох джоллах поли инден. Это был качество турлет вид, да, еще дик, он это тетем митин тутан. Улевитин, тон бу тихар тетти вид, сылбын харукуна етисти вид, олур бурастанылар. Кыгынга осколага 12 ол ухананнар эттин синнин чепдегерен, бейлергер тухалақ онна надалақ бедейні сатабылы ингеренділер. Зоя Герасимова, Саха телевидениете, мен қаңалас.